O, byddwn ni'n crio edrych am hwn. Os medle, fi at ti'n mynd mas. Does dim tissues dy fi. Fi'n gallu nôl toilet roll. Aye, go on. Yeah, in the valleys, like. While in the valleys, do as we do in the valleys. Can you roll a toilet roll? O, beth yw'r stori mynd un de? Mae Sioned wedi dod i weld Myra Williams. Fan nes i dyfu fyny. O, twt sil. No, fach fan un, Hi di'r counsel na. oce. Helo, Sioned. O, hi'n byd dros ffordd i fi? Na. Oedd? Helo, Abril. Croeso, dwch i fewn. Diolch yn fawr iawn i chi. Helo, sut ydych chi? Helo, sut ydych chi? Reit dda, diolch yn fawr. Ddim lle gwynol te. Im hamu. Mae hi just fatha 9 perffaith. O, mae lush dwi. O, mae eisiau cwyno weithiau. O, dipyn bach, does? Does chdi bach, mae'n help weithiau. Gael sylw. O, mae mor cute. Mae'n edrych yn gret am ei oedran. Oedd nain yn meddwl bys nhw'n ddim yn medru cael plant. Wedyn, wrth gwrs, nath nhw'n fabwysiadu mam. O, reit, oce ta. So mae mam wedi cael ei adopto? Ar ôl chydig o flynyddoedd, mi gath nain blentyn I hun, sef James oedd ei enw fo. Mae'n siŵr ar ôl bod yn fatha unig blentyn yma. O, oedden nhw'n ffrindiau da, mae'n siŵr doedd. Yn ddim ond 1 ar 15, gadawodd James Gaernarfon a mynd I weithio ar y môr a theithio'r byd. Waw. Yn yr adeg hwn, mae'n unusual iawn. Am 6 mis yn ôl ag ymlaen I South Africa a North Africa. Ie. Nôl ag ymlaen. Meddylia gorau disgwyl misoedd neu wythnosan I jyst I glwad yn ôl. Beth yw'r oedran ti'n mynd I Bonaprydd? O, ni'n 17. 17, ie. Mae lot o waniaeth rhwng Pontypridd a De Africa, Steve. Wel, ti'n bach yn wyllt yn Bonaprydd. Mae trydydd tro oedd e lawr yr Amazon. Lawr yr Amazon? Yr afon? A nath o fynd ar cynw, a nath o cynw capseisio. Oh my gosh. O, na. Ac oedd yn brawd I mae'n medru nofio dda iawn, de. So ydy'n gwybod os to even dal yn fyw, lle? Dwi'n gwybod. A mi nath o thefawr. O, na. O, dia. Bychod. Ar ôl boddi mewn damwain erchyll, cafodd James, brawd bach Myra, ei gladdu yn yr Amazon bell yn ddim ond 2 ar 15. O, 17 years old. Dyna beth yw oedran lawr I fi. Mae'n rili ifanc. O, craigi. Ond ychydig mae Myra a'i merch Afril yn gwybod am hanes ei fan gorffwys ers hynny. O, dyn nhw'n gwybod lle mae wedi cael ei gladdu yn ymwneud. Ble ti'n dechrau? Un o'r dyheadau oedd cael gwybod fe oedd y bedd, jyst I gael gweld lle oedd o, ac hefyd I gael rhoi blodad yna, ddech chi'n sôn, ynddo? Sa'n wedi licio cael. Sa'n chi wedi licio gwneud hynny. Ie. Hwn di cael fo ola hi, mae'n siŵr rwan da I allu... Weld y bedd, Ie. I ddeitra I fo, chos I fod yn onest, ti'n ddeitra na. Na. Bob tro fi'n dod nôl I Bryn yma, ti'n bod, fil gom lawr I weld y bedd. O, fi... Ble mae mam a dad? Ydw, a fi. Wel, da ni di dod o hyd I leoliad y bedd. O, Di ffind o'r bedd? O, bless her. O, maen nhw'n di ddangos oedd e. Da chi'n iawn? Ti'n gweld, mae'n meddwl mor sio gymaint iddi, e? A dyma ni. O, ia. A dyna fo. Ti'n iawn. Ie, fi'n iawn. Waw. Trist iawn. Leolwch in lovely memory of a beloved son, James Evans, of Carnarvon, Wales, drowned. 1st of November, 1953. It's 17. Ie. Bach o bod I methu rhoi blodan, da. Ac os edrychwch chi ar y sgrin yma wan. O, mae'n gwneud ceremony hefyd. Mae yna wasanaeth bach yn mynd I ddigwydd. Neu beth neis I wneud, yw e? Mae fe yn, ydw e? Fech o siwr sy'n neb actually di bod yn gweld y bedd na gwaes. I glywaf dyna'r rais yn gael. Galw'r na fi. All right? Ie.
am raglen. Dwli ar hwnna. Mae'n Dwli ar hwnna. O, ferched. O, na'n ardderchog. Dweud. Dim ond beth ddigwyddith mae'n braf ond ydy'n gwybod lle mae braw bach i.